Hollow Creek. Pintoresco. Tranquilo. Este pequeño pueblo escondido en un valle parecía sacado de un cuento de hadas. Sus calles empedradas y casas de madera evocaban una sensación de nostalgia y serenidad. Sin embargo, bajo esta fachada encantadora se escondía una historia mucho más oscura, un pueblo envuelto en un silencio inquietante. Las mañanas en Hollow Creek eran especialmente misteriosas, con una niebla espesa que cubría cada rincón, haciendo que el pueblo pareciera suspendido en el tiempo. Las calles desiertas y el aire frío daban una sensación de soledad y desasosiego. Sobre todo, se alzaba el antiguo castillo. Este castillo, con sus torres imponentes y muros de piedra, dominaba el paisaje, recordando a todos los habitantes del pueblo su presencia constante y vigilante. Era un símbolo de poder y misterio, un guardián de secretos antiguos, un guardián vigilante, albergando secretos. Las leyendas hablaban de un guardián que protegía el castillo, una figura enigmática que se decía que conocía todos los secretos del pueblo. Las noches en Hollow Creek eran especialmente inquietantes, con el castillo iluminado por la luz de la luna, proyectando sombras largas y siniestras. Era un lugar donde el amor y la tragedia se entrelazaban. Las historias de amor en Hollow Creek siempre tenían un toque de melancolía, como si el destino del pueblo estuviera marcado por la tristeza. Los habitantes contaban historias de amores perdidos y corazones rotos, de promesas incumplidas y sueños desvanecidos. Febrero, el mes del amor. En muchos lugares, febrero es un mes de celebración y alegría, con decoraciones de corazones y flores por todas partes. Pero en Hollow Creek, este mes tenía un significado muy diferente, uno que llenaba a los habitantes de temor y aprensión. Pero no en Hollow Creek. Aquí, el frío del invierno parecía más intenso y las calles se volvían aún más desoladas. La atmósfera se volvía opresiva, como si el pueblo entero estuviera esperando que algo terrible sucediera. Aquí, el día de San Valentín era un recordatorio temido. Las decoraciones de San Valentín, en lugar de traer alegría, evocaban recuerdos dolorosos y oscuros. Los corazones y las flores se convertían en símbolos de tragedia y pérdida. Un recordatorio de un amor perdido. Las historias de Elizabeth y James, una pareja cuyo amor fue una vez el orgullo del pueblo, ahora eran un recordatorio constante de la maldición que pesaba sobre Hollow Creek. Sus retratos y cartas descoloridas eran testigos mudos de un amor que terminó en tragedia. Un recordatorio de una maldición. Se decía que el amor de Elizabeth y James había sido maldecido y que su trágico destino había dejado una marca indeleble en el pueblo. Los símbolos extraños y los libros antiguos hablaban de una maldición que nadie podía romper. Los habitantes del pueblo susurraban cuentos. En las sombras se contaban historias de fantasmas y apariciones, de secretos oscuros y misterios sin resolver. Los susurros llenaban el aire, creando una atmósfera de intriga y temor. Historias transmitidas de generación en generación. Los ancianos del pueblo eran los guardianes de estas historias, asegurándose de que nunca se olvidaran. Cada generación crecía escuchando los mismos cuentos, aprendiendo a temer y respetar la historia de Hollow Creek. Hablaban de Elizabeth y James. Su historia de amor, una vez el orgullo del pueblo, ahora era su perdición. Los detalles de su romance y su trágico final se contaban con un tono de tristeza y advertencia. Su historia de amor, una vez el orgullo del pueblo, ahora era su perdición. Las cartas de amor desmoronadas y los relicarios en forma de corazón eran recordatorios tangibles de su amor perdido y la maldición que trajo consigo. Cada año, a medida que se acercaba el día de San Valentín, una sombra caía sobre Hollow Creek. La anticipación de la fecha traía consigo una sensación de temor y tristeza, como si el pueblo entero estuviera reviviendo la tragedia de Elizabeth y James. El aire se volvía pesado, el silencio ensordecedor. La niebla cubría el pueblo y el silencio se volvía casi palpable, como si el mismo aire estuviera cargado de los susurros y lamentos de los fantasmas del pasado. Hollow Creek, con su belleza pintoresca, era un lugar donde el amor y la tragedia se entrelazaban en un eterno abrazo. Elizabeth era una belleza radiante. James, un humilde herrero, su amor prohibido. Ella, del castillo prometida a otro. Él, un plebeyo,
indigno a los ojos de la sociedad. Se encontraban en secreto, miradas robadas, promesas susurradas, su amor, un faro en la oscuridad. Pero su felicidad duró poco. Su secreto fue descubierto, su amor, considerado una traición. James fue desterrado de Hollow Creek, prohibido de ver a Elizabeth. Su amor, aparentemente extinguido. Elizabeth estaba devastada, su corazón destrozado. Se negó a aceptar la derrota. Su amor por James, inquebrantable. Impulsada por la desesperación, recurrió a lo desconocido. Una vieja leyenda, una historia de una fuerza oscura, una fuerza que podía conceder deseos. En la oscuridad de la noche se aventuró en el bosque, a un claro aislado, un lugar del que se susurraba que poseía un poder antiguo. Allí hizo un pacto, un trato con la entidad que residía allí, un trato peligroso. Suplicó por el regreso de su amado James. Llegó la víspera de San Valentín. La noche estaba envuelta en un manto de misterio y melancolía. El día en que James fue desterrado de su hogar, condenado a vagar por caminos solitarios. El día en que el deseo más profundo de Elizabeth se cumpliría. La anticipación la llenaba, cada segundo se sentía eterno. La esperanza brillaba en su corazón como una llama en la oscuridad. Ella creía que su amor sería suficiente para romper cualquier maldición. Pero a medida que pasaban las horas, James no aparecía. La duda se insinuó en su mente. ¿Había fallado el pacto? ¿La habían engañado? Entonces, un grito espeluznante rompió el silencio de la noche. Encontraron a Elizabeth, sin vida, su corazón atravesado por una sola rosa negra, símbolo de un amor traicionado y un destino cruel. Esa misma noche, James desapareció sin dejar rastro. Su habitación quedó vacía, con una ventana abierta que dejaba entrar el viento frío de la noche. Nunca más se le volvió a ver. Algunos dicen que se perdió en el bosque, consumido por la oscuridad. Otros creen que su espíritu vaga por el cementerio, buscando a Elizabeth, su amor perdido. Algunos dicen que se lo llevaron fuerzas oscuras, reclamando su alma como parte del pacto. Una vida por una vida. El pacto cumplido, sellado con sangre y dolor. La tragedia de la víspera de San Valentín nunca será olvidada. Sección 5. La maldición del corazón roto. La muerte de Elizabeth dejó una sombra sobre Hollow Creek. Era una mujer amada por todos, y su partida repentina dejó un vacío imposible de llenar. La tristeza se apoderó del pueblo, y con ella, algo más oscuro. El día de San Valentín, una vez una celebración, se convirtió en un día de luto. La maldición había comenzado. Las decoraciones festivas se marchitaban, y las rosas, símbolo del amor, se convertían en recordatorios de la pérdida. Cada año, en la víspera de San Valentín, una extraña niebla descendía sobre Hollow Creek. Esta niebla no era como cualquier otra. Traía consigo un frío que calaba hasta los huesos y un silencio inquietante. Una palpable sensación de temor llenaba el aire. Los habitantes del pueblo sabían que algo terrible estaba por suceder, y sus corazones latían con un miedo ancestral. Los habitantes del pueblo cerraban sus puertas, temiendo la noche. Las ventanas se cubrían con cortinas gruesas y las puertas se aseguraban con cadenas y cerrojos adicionales, porque cuando la niebla se despejaba, alguien siempre desaparecía. Las calles vacías eran testigos mudos de las tragedias que se repetían año tras año. Sus corazones llenos de amor, sus vidas truncadas. Los recuerdos de amores perdidos se esparcían por el pueblo en forma de medallones rotos, fotografías rasgadas y cartas de amor abandonadas. La maldición cobraba otra víctima. Las lápidas en el cementerio aumentaban y las familias lloraban a sus seres queridos, perdidos en la niebla. Los años se convirtieron en décadas, las décadas en siglos. La maldición persistió. El tiempo no podía borrar el dolor ni la sombra que se cernía sobre Hollow Creek. Un escalofriante recordatorio de la trágica historia de amor. La figura fantasmal de Elizabeth, vagando por el pueblo, era un testimonio de un amor que ni siquiera la muerte pudo apagar. Los habitantes del pueblo hablaban en voz baja, susurraban sobre la maldición de Elizabeth y James, su historia de amor, una advertencia. Algunos la descartaban como folclore, un mito para asustar a los niños, pero en el fondo sabían,
La maldición era real. Señalaban las desapariciones, la niebla misteriosa, los escalofriantes gritos que resonaban en la noche, prueba del control de la maldición sobre Hollow Creek, y así la leyenda seguía viva, transmitida de generación en generación. Un escalofriante recordatorio del poder del amor y el precio de la desesperación. El castillo se cernía sobre Hollow Creek, un recordatorio constante de la tragedia. Algunos afirmaban ver luces parpadeando en sus salones abandonados, otros las débiles melodías de música, pero lo más inquietante eran los susurros llevados por el viento, susurros de Elizabeth y James. Nadie se atrevía a aventurarse cerca del castillo. Era un lugar de tristeza, un lugar donde la maldición dominaba. En la víspera de San Valentín, una figura solitaria estaba de pie en la colina con vista a Hollow Creek. Una anciana, con los ojos llenos de tristeza. Había visto a la maldición cobrar innumerables vidas. Miró hacia el castillo. Una sola luz parpadeaba en la ventana más alta. Y allí los vio. Elizabeth y James. Estaban de pie en la ventana, sus formas espectrales brillando a la luz de la luna. Elizabeth con un vestido blanco fluido, James con la mano extendida hacia ella, sus ojos fijos en un abrazo eterno. La anciana observó cómo las figuras se desvanecían en la oscuridad. La luz de la ventana se apagó. El castillo, una vez más, quedó en silencio. Sabía que Elizabeth y James estaban atrapados, unidos para siempre por la maldición. Su historia de amor, un inquietante recordatorio de los peligros del amor prohibido. Cuando los primeros rayos del amanecer atravesaron la oscuridad, la anciana regresó a Hollow Creek. Llevaba la carga del secreto del pueblo. La maldición del día de San Valentín seguía viva.